Et aujourd'hui, c'est des psaumes de louange qu'on va lire. Donc, si tu as 10 minutes, reste avec nous. On va louer le Seigneur à travers sa parole. C'est le défi lecture de la Bible de l'aurore au crépuscule. On lit la Bible de la Genèse à l'Apocalypse 10 minutes tous les jours. Donc, reste jusqu'à la fin. Merci Seigneur parce que vraiment, tu es digne d'être loué. Et aujourd'hui, on va pouvoir le faire à travers ta parole. Merci encore de nous aider à comprendre les passages que l'on lit tous les jours. Et bénis tous ceux qui sont avec moi. Une faveur spéciale dans leur vie aujourd'hui. Et merci parce que tu nous parles vraiment personnellement, chacun au nom de Jésus. Amen. Alors, psaume 104. Que tout mon être loue l'Éternel. Ô Éternel, mon Dieu, que tu es grand. Tu es revêtu de splendeur et de magnificence. Tu as pour manteau la lumière et tu déploies les cieux comme une tente. Tu construis au-dessus des eaux du ciel tes hauts palais inaccessibles. Des nuées, tu te fais un char, tu te déplaces sur les ailes du vent et tu fais des vents tes messagers. Les éclairs sont tes serviteurs. Tu as établi notre terre sur de solides fondements pour qu'elle reste inébranlable à tout jamais. Tu l'as couverte d'océans comme d'un vêtement. Les eaux recouvraient les montagnes lorsque tu les as menacées. Les eaux se sont enfuies au loin et se sont élancées au bruit de ton tonnerre, franchissant des montagnes, dévalant vers des plaines jusqu'à l'endroit que tu leur avais assigné. Tu as fixé une limite que les eaux ne franchiront plus et elles ne reviendront plus pour submerger la terre. C'est toi qui fais jaillir des sources dans les ravins et les torrents s'écoulent entre les montagnes. Là viennent s'abreuver les bêtes qui peuplent les champs et les bois. Là viennent boire les onagres. Les oiseaux nichent sur leurs rives, chantant à l'abri du feuillage. Du haut de ses palais, Dieu verse la pluie sur les monts. La terre est remplie des bienfaits du fruit de ton ouvrage. C'est toi qui fais pousser le foin pour le bétail et qui fais prospérer les plantes pour les hommes, afin qu'ils tirent de la terre le pain pour se nourrir. Le vin réjouit le cœur de l'homme et fait resplendir son visage, le rendant brillant plus que l'huile. Le pain restaure sa vigueur. Les arbres qui sont ton ouvrage, ô Éternel, sont pleins de sève. Tels sont les cèdres du Liban que ta main a plantés. C'est là que nichent les oiseaux et la cigogne à sa demeure. Là, sur les branches des cyprès, les bouquetins ont leur retraite au sommet des monts élevés et les rochers sont leur refuge où les petits damans se cachent. C'est toi qui as formé la lune pour marquer les dates des fêtes. Le soleil sait quand il se couche. Tu fais descendre les ténèbres et c'est la nuit. Alors les hôtes des forêts se mettent tous en mouvement. Les lionceaux rugissent après leur proie. Ils demandent à Dieu leur nourriture. Mais dès que paraît le soleil, ils se retirent pour se coucher dans leur tanière. Et l'homme sort pour son ouvrage qu'il poursuivra jusqu'à la nuit. Combien tes œuvres sont nombreuses, ô Éternel. Tu as tout fait avec sagesse. La terre est pleine de tout ce que tu as créé. Voici la mer immense qui s'étend à perte de vue, peuplée d'animaux innombrables, des plus petits jusqu'aux plus grands. Les bateaux la parcourent ainsi que le monstre marin que tu as fait pour qu'il y joue. Ils comptent sur toi, tous ces êtres, pour recevoir leur nourriture. Chacun au moment opportun, tu la leur donnes, ils la prennent. Ta main s'ouvre et ils sont comblés. Tu te détournes, ils sont épouvantés. Tu leur ôtes le souffle, les voilà qui expirent, redevenant poussière. Si tu envoies ton souffle, ils sont créés. Tu renouvelles l'aspect de la terre. Gloire à jamais à l'Éternel, qu'il se réjouisse de ses œuvres. Son regard fait trembler la terre. Il touche les montagnes et déjà elles fument. Je veux chanter pour l'Éternel ma vie durant, célébrer mon Dieu en musique tant que j'existerai. Que mon poème lui soit agréable. Moi, j'ai ma joie en l'Éternel. Que les pécheurs soient ôtés de la terre, que les méchants n'existent plus. Que tout mon être loue l'Éternel. Oui, louez l'Éternel. Amen. Psaume 105. Louez l'Éternel et faites appel à lui. Publiez ses œuvres parmi les nations. Chantez à sa gloire et célébrez-le en musique.
Racontez sans cesse toutes ses merveilles. Soyez fiers de lui, car il est très saint. Que le cœur de ceux qui sont attachés à l'Éternel soit rempli de joie. Tournez-vous vers l'Éternel, faites appel à sa force, aspirez à vivre constamment en sa présence. Souvenez-vous des merveilles qu'il a accomplies. Rappelez-vous ses prodiges et les jugements qu'il a prononcés, vous les descendants d'Abraham, son serviteur, vous fils de Jacob, vous qu'il a choisi. Notre Dieu, c'est l'Éternel, c'est lui qui gouverne l'univers entier. Il n'oublie jamais qu'il a fait une alliance, qu'il a donné sa parole pour 1000 générations. Il a conclu un traité avec Abraham et l'a confirmé par serment à Isaac. Il l'a confirmé à Jacob en faisant une loi et pour Israël une alliance pour toujours. Il a déclaré: je te donnerai le pays de Canaan. Il sera la part que vous allez posséder. Il n'était alors qu'un très petit nombre, une poignée d'immigrants errant çà et là, d'une nation à une autre, d'un royaume à l'autre. Mais Dieu ne laissa personne les persécuter. Pour les protéger, il punit des rois. Ne maltraitez pas ceux qui me sont consacrés et ne faites pas de mal à ceux qui sont mes prophètes. Il fit venir la famine sur tout le pays, les privant même de pain. Il envoya devant eux un homme, Joseph, vendu comme esclave. On chargea ses pieds de chaînes, son cou dans un carcan de fer, jusqu'au jour où s'accomplit ce que Joseph avait annoncé. Alors la parole prononcée par l'Éternel montra qu'il avait raison. Le roi ordonna de le délier. Le dominateur des peuples le fit relâcher et il l'établit chef de sa maison et il le nomma gouverneur de tous ses domaines pour enseigner ses ministres comme il le jugerait bon, pour apprendre la sagesse à ses conseillers. Ensuite, Israël entra en Égypte. Jacob émigra au pays de Cham. Dieu multiplia prodigieusement son peuple et le rendit plus puissant que ses adversaires. Il changea leur attitude. Ils se mirent à haïr le peuple de Dieu, à préparer le malheur de ses serviteurs. Alors, il leur envoya Moïse, son serviteur, Aaron, qu'il avait choisi. En Égypte, ils accomplirent sur son ordre des miracles et de grands prodiges au pays de Cham. Il envoya les ténèbres qui couvrirent le pays, car les Égyptiens avaient résisté à sa parole. Il changea leurs eaux en sang et fit mourir les poissons. Il fit grouiller de grenouilles le pays entier jusqu'aux chambres de leur roi. Sur un ordre de sa part parut la vermine. Les moustiques envahirent le pays. Au lieu de la pluie, il leur envoya la grêle et il fit tomber la foudre sur tout le pays. Il frappa vignes et figuiers, il brisa les arbres dans leur territoire. Sur un ordre de sa part, d'innombrables sauterelles et des criquets arrivèrent pour dévorer toute l'herbe à travers tout le pays et tous les produits du sol. Puis il fit mourir tous les aînés de leur peuple, toute la fleur de leur race, et il fit sortir les siens avec de l'argent, de l'or parmi les tribus. Il n'y eut pas de traînards. Les Égyptiens se réjouirent de les voir partir, car devant ce peuple, ils étaient saisis de crainte. Il étendit la nuée comme un rideau protecteur et il fit briller un feu pour les éclairer la nuit. Parce qu'ils le demandèrent, il leur envoya des cailles et les rassasia du pain qui venait du ciel. Il fendit la roche et l'eau en jaillit. À travers la steppe aride, elle coula comme un fleuve, car il se souvint d'Abraham, son serviteur, et de la promesse sainte qu'il lui avait faite. Il fit sortir du pays son peuple dans l'allégresse et ceux qu'il avait choisis avec des chants de triomphe. Il leur a donné les terres occupées par d'autres peuples et les a fait profiter du travail que ces nations avaient accompli pour qu'ils obéissent à ce qu'il avait prescrit et qu'ils respectent ses lois. Louez l'Éternel. Psaume 106. Louez tous l'Éternel, célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour durera toujours. Qui saura dire tous les exploits de l'Éternel? Qui saura publier toute sa gloire? Heureux tous ceux qui respectent le droit et qui font en tout temps ce qui est juste. Ne m'oublie pas, Éternel, toi qui es bienveillant envers ton peuple, viens à mon aide pour me sauver. Fais-moi voir le bonheur de tes élus. Viens me réjouir de la joie de ton peuple pour que je puisse éclater en louange de concert avec ceux qui t'appartiennent.
Comme nos pères, nous avons péché, nous avons commis le mal, nous avons été coupables, car en Égypte, nos pères n'ont pas compris tes miracles, ils ont oublié tes grandes bontés, ils se sont révoltés près de la mer des roseaux. Voilà, notre passage du jour touche à sa fin, mais on continue dès demain. On ne lâche rien. Allez, sois béni.